CSS atau Cascading Style Sheet digunakan untuk styling halaman HTML yang sebelumnya sudah kita buat untuk lebih berwarna, lebih terstruktur desainnya, dan lebih bervariasi. Nah, mari dimulai dengan membuat crowningan dari HTML yang sebelumnya dibuat. Tinggal di copy saja, harus paste di tempat yang sama, satu root dengan directory XML. Dan saya kasih nama CSS. Nah, di sini kita akan bermain-main seputar CSS. Secara garis besar ada dua cara untuk load CSS, mulai dari internal sampai eksternal. Untuk start, mari kita pastikan dulu untuk XML-nya masih run secara normal setelah dikopas. Coba saya masuk dulu direktorinya. Kita masih sama, untuk startnya menggunakan virtual server, pakai xdt server space titik slash. Jalan di port 8080. Coba saya memastikan ini jalan terlebih dahulu. Oke, ini masih sama dengan HTML yang dibuat di modul sebelumnya. Pertama, untuk load CSS secara internal, semuanya ada di dalam tag head dan menambahkan tag baru yang namanya sesimpel ini untuk membuat internal CSS. Sebagai contoh, di sini ingin melakukan styling untuk H1 ini. Nah, coba kita kasih warna H1 dengan warna merah. CSS sendiri memiliki bagian yang pertama adalah selector. Selector ini ditujukan stylenya untuk elemen atau tag apa. Kita ingin mewarnai H1, berarti selektornya adalah H1. Dan dibungkus dengan double kurung kurawal seperti ini. Nah, baru declaration. Untuk merubah warna adalah color. Terus target warna saya ingin red. Oke, cukup sebagai berikut saja. Dan cek previewnya di browser. Tinggal di reload. Maka H1 menjadi merah berkat CSS. Ini adalah selektor H1 dan deklarasinya berikut. Deklarasi bisa tak terbatas, misal ingin menambah ukurannya jadi lebih besar, coba font size untuk ukuran. Coba kita cek dulu berapa ukuran bawaan dari browser H1. Ada di bagian compute untuk Chrome. Dia 32 px. Coba kita besarkan menjadi 40 px. Dan seperti berikut. Ada lagi yang namanya inline CSS. Ini masih internal, tapi tujuannya juga sama. Dan code-nya satu line bersama dengan tag HTML yang ingin diutak-atik stylenya. Semisal kita ambil case yang sama. Ini saya komen dulu di blog, kemudian press command slash. Harusnya ini kembali ke style default HTML-nya. Nah, untuk inline dengan menambahkan atribut style, petik. Kemudian kita masukin untuk declaration-nya. Declaration pertama, color red, persis dengan yang di atas. Ditutup dengan titik koma atau semikolon. Dan font size value-nya 40 px. Nah, seharusnya menghasilkan hasil yang sama juga. Nah, berikut untuk inline CSS. Dan declaration lainnya lagi, yaitu external CSS, yaitu membuat file CSS sendiri. Nanti akan di-load ke halaman web yang membutuhkan. Coba ini saya komen terlebih dahulu biar tak tereksekusi. Oke. Sepertinya kalau HTTP itu komennya bukan seperti ini ya, tapi ini. Oke, sebenarnya kita hapus saja. Oke, kembali ke style default. Nah, untuk external CSS, pertama siapkan untuk file CSS-nya. Di sini saya akan buat di satu direktori yang sama dengan index HTML. New file, saya kasih nama style.css. Ini bebas tergantung preferensi. Oke, kita kosongkan dulu. Nah, untuk bisa meload .css ini, file CSS ke halaman web yang membutuhkan, ini memerlukan tag yang namanya link.
Untuk atributnya pertama href. Nah, ini silahkan masukkan lokasi dari file.css-nya ke href ini. Berarti sebagai berikut /css karena satu directory. Dan yang terakhir rel-nya, dia sebagai apa? Sebagai style sheet, berarti diisi style sheet sebagai berikut. Nah, ini seharusnya belum ada perubahan di HTML-nya karena kita belum masukkan style-nya. Dengan cara yang sama di bagian internal ini, yaitu pertama selektornya, yaitu targetnya 1, declaration-nya pertama color red, dan font size-nya 40 px. Dan mari kita cek hasilnya di browser. Oh yap, ini tidak terjadi perubahan. Nah, ini karena kesalahan pengambilan href untuk stylenya. Karena kita sudah menjalankan virtual web server, jadi tinggal /style.css harusnya bisa langsung terload. Dan hasilnya sama persis dengan internal maupun inline CSS.